Muab txuas tau kub los lawm, zoo nraug kawg nkaus li thiab. Tsis tab tom muab dej rau haus na. Soj qab saib saib nrau zoo li cas na, kuv xav tias yuav tsum muaj qhov zoo saib xwb. Tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws cov Hmoob uas tuaj sawv ib phiab pem no ces yog tuaj tos tus no xwb na. Hais tias tsis nrau no ces lawv twb mus tsev lawm, tiam sis ho tias nrau thiab no ces lawv rov qab tuaj tag lawm thiab. Kuj yog tias tshav kub kawg nkaus li thiab. Nkag nav los tim no ntag, tus uas yuav los sib ntsib na yog ib tug nyuj kub loj thiab kub zoo kawg nkaus li thiab. Soj qab saib seb ob tug no yuav nrau tau zoo li cas na yom, coj peb mus saib tus tim no kom ze zog seb. Kub zoo tag zog thiab na ob tug no. Tus no peb muab hu tias nyuj kub twm los suab. Tus no kuj yog ib tug nyuj kub loj kawg nkaus thiab kuj yog tias nrau zoo kawg nkaus thiab, hnub no thiaj tim siab muab coj los tso nrog nyuj kees nais na, rau qhov tias hnub no nws kuj yog tus nyuj cob phaj thiab yom. Cab nkag nav los li no ntag na. Nrau xwb xwb no ob tug no. Ob tug peb tos ntev tshaj plaws ces yog tus ob tug no na. Cia siab saib ho nrau zoo cas. Kees nais hnub txuas tau kub tshiab coj sim saib nws puas swm na. Nrau kiag. Kees nais kuj tseem di kiag. Kees nais tawv tiag tiag. Kees nais tawv tiag tiag. Nplees plai kub thiab. Kees nais kuj tau muaj yeej kiag li no na, kuj tsis tau raug ib ce tseem ceeb li cas thiab. Kuj yog tias nrau txhuam me ntsis me ntsis thiab xwb.